Ni sa bula vinaka na wekaqu ni sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu, ni sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live, VTFM YouTube channel, kei na VTFM TikTok. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena frequency na VTFM 92.2 FM. Nikua, na iotioti ni siga ni vula oqo o Feperueri, na ika-28 ni siga. Sa cava kina na vula o Feperueri ni mataka, eda sa na kidavaka kina na imatai ni siga ni katolu ni vula, ya na vula o Maji. Yabaki sa oti 29. Io. Mai donumaki kina o keda leap year, yabaki qo sa 28 tale. Kena ibalebale kevaka nomu sega ni sucu na yabaki sa oti. Dau oti vei yava na yabaki qai dau leap year tale. Vata kei cei ko na ba? Au na vakabula tiko yani vei Joe Kota Balavu, veiqaravi tiko na Mai TV. Bula vinaka mai tau. O koya na yabaki sa oti, donia sara tu ga na tiki ni siga ni 29. Io. Keitou a tiko mai kina na bose levu vakaturaga, koya caka mai Pacific Harbour. Io. Ratou lai veiqaravi tale ga kina o ratou. E celebrate-taki mai kina na nona siga ni sucu. Ni sa oti e va na yabaki. Sa qai yacovi tale na nona siga ni sucu. Tukuna o koya kevaka me vakamuria tiko mai na nona siga ni sucu. O koya na yabaki sa oti sa qai yabaki vitu. Ni oti e va na yabaki sa qai solevutaki na leap year. Io. Io, qo sa qase tu o koya, sa vakawati, sa lako tu vakaveitalia. Io, eda na taroga sara ga, eda na taroga. Io. Baleta kevaka vaya, kevaka e vakamuri dina na yabaki ni bula. Me oti e va na yabaki qai marautaki. Io. Kena ibalebale ko sa qase tu na nona yabaki ni bula. Io, Joe Kota Balavu, kena ibalebale o koya na sega ni celebrate-taka na nona siga ni sucu na yabaki qo. Baleta qo 28 ga, mataka sa first. Koya na qai celebrate-taka tale na oti tale, oti tale va na yabaki. Oti tale va na yabaki. Ya me qai yabaki walu. Qai dua tale na leap year. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Joe Kota Balavu, kei kemuni kece na leap year. Leap year tiko na nomuni siga ni sucu. Right. Ni sa na sega ni marautaka na nomuni siga ni sucu na yabaki qo. Io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Io. Ena yakavi vinaka nikua keda sa marautaka. Kevaka me o iko ya. O na vakamuria na yabaki ni nomu siga ni sucu se o vakamuria ga na nomu yabaki ga ni o toso tu ga na vakaveitalia? E toso tu vakaveitalia. Io, sa. Kaya mada kevaka me qito vua na Deans. Kevaka me noqu yabaki ni bula ya. Io. Au sa na vakamuria ga na oti va na yabaki qai marautaka. Io, qai marautaka. Oi, kevaka e qito vua na Deans, sa na qai tu na nodra nickname vata ni ki, o koya yabaki qo under seven. Io, under seven. Sa na qai tu na nona nickname vata ni koya kina commentator. Io. Qo The Rock. Sa me vaya, e? Io. Sa na vatu era da marautaka na noda siga ni sucu, oti va na yabaki, sa na qai marautaka. Here coming Vin Diesel. Qori sa qai tiko me sucu dua na luvena, me sucu na. Sega ni qai dua na gone boy sa, sega ni cava qori sa. Sa loka. Veicalati. Sa sega ni ma, kaya vaka me ka ni laki. Oi, oi, oi. Sa tukuna ko sa sega ni dua na gone qo boy, sa loka, e taciqu. Iko, sa loka, e? Iko tavale mo aim-taka. Vata mo aim o iko. Sega, sega, sega. Dua na ivola ni cava qo? Qo na ivola ni taurelisi. Mami nene sara tu ko Jabroski. Oi. Na ivola qo. Io. Na veisiga kece ni Dredre Ga Mo Cegu, o dau kauta tiko mai. Io, io. O dau mai vola kina so na yaca ra dau tukuna vei au me ra dau nanumi au ni dau nanumi yani. Io, io. Sa raica vinaka tiko ga qo na ivola qo na ka ni dau volavola tiko, na qai taroga, dei qo. Io. Sa qai dua na siga me taroga kina o koya. Na ivola ni cava qo, na ivola ni taurelisi. Vakabula tiko yani vei Falsa Tupe na novo, vinaka vakalevu sara Jabroski. E tiko vei na Boiling Point. Io, e tiko vei na Boiling Point. E vei na vanua, e vuravura e lomalagi. Au na vakayadra ka vakabula mada na yakavi nikua vei dua na marama ni Yaroi, Matuku mai na Yatu Lau. Right. Yaca ni marama qo Lavenia Dau. Vakawati sara ena koro Lomainasau, Tokatoka mai Tailevu. Malo bula, tau. Na wekaqu. Au sa mai tovolea na rourou ko a vakasaqara mai na noa. Io. Mai Lomainasau, o ni na sarava tale tu beka na kena video. Dina sara. Ena VTFM YouTube, nikua. VTFM YouTube. Io. YouTube channel. Sa qai sarava tale ga na Facebook. Io. Ni sa na tiko yani qori vaka na neitou Facebook page. Na nona vakasaqara rourou na marama qo. Io. O keda sa mai vakayagataka tiko na vosa vakaviti ena gauna qo. Ei, mai kana rourou. Io. Na rourou e sega ni dau laukana. Right. Na bele e sega ni dau laukana, keda na cavuta vakaviti, mai gunu rourou. Gunu rourou. Mai gunu bele. Io. Ka na rourou gona ko vakasaqara ko na marama ni Matuku qo vakawati Lomainasau na noa. Io. Na rourou e sega tale ni taqeva ni sevuni, e lau gunu sara ga. Sa dina. E tolu ga na ka vakayagataka na marama qo va na kuro rourou ya. Na varasa, na lolo sosoko vinaka sara vata kei na drau ni dalo. Mai dua na kemu. Sega tale ni dua na ka caka vata kina, sa vaka sa cakava tu na gauna qo me biu vata na mateni, na kena micini. Na sa na kena micini loma. O koya sega tale ni dua na kena micini. Varasa sara ga, lolo soko, vata kei na rourou. Ko icala tale ga na varasa? Ia, ka totoka, sa tu na loma ni rourou. E sega tale ni qo vakayagataka na isevuni mo taqea. O toro sara ga na bolu rourou, o curuma. O gunuva na rourou. O rogoca ni o qai mai tovolea iko dua na kena village. A kau mai vei au na yakavi na noa, au sa qai sega ni dua na gauna ni noqu kania rau niu sa cakacaka tiko. Au sa qai mani mara. O gunuva, mo sega vo mama. Gunu me drodro. Au sa qai mani nanuma mo kauta ga i vale. Io. Au sa qai lai vakamoli vakavinaka, vakaboro. Na ni qai mai na rourou qo mai loma ni sau nanoa. Io. Qai vata sara ga mai na kena rokete. Io. Moli. Sa dina. Tavioka vata kei na dua na container levu na rourou. Ni o sa gunuva tu ya na kemu rourou mai loma ni sau, o nanuma tu na veiwekani ya, na kelo vata kei tokatoka. Au vakavinavinaka vakalevu vei iratou na wekaqu mai loma ni sau. Ni a mai lai ratou vakadonuya me lai tabaki sara mai na vakasaqari ni rourou ya. Right. Mai loma ni sau ena sega na noa. Na kena video sa tiko na Viti FM Facebook page. Rawa tale ga ni o na sarava kina. Donu vinaka. Ena yakavi sara ga nikua. Vakabula tale tu ga vei. Au na vakabula tale tu ga vua dua na vakamau. Mai. E caka tale ga mai loma ni sau nikua. Dua na cauravou, sa guilecava tale na yacana, au sa kila beka ga o Joe. Io. Io. Na cauravou qo sa yabaki 50. Sa guilecava na yacana, sa kila tiko na matana. Sa yabaki 52 qo. Sa qai, yabaki vata qori. Sa qai digitaka o koya me sa qai vakamau tu ni sa yacova na yabaki, au sa vaqo. Sa qai vakamau vakawati. Sa vaqo vei iratou mai nodratou, vaqo nei. O koya qo dau teri bau vakananumi koya tiko ni sa toso tiko na yabaki. E cava, sa vakawati vei biu mai se? E warai sara tu la, e qalukania sara tu la o koya, e warai sara tu la ni vakawati. Oi! Sa ratou tukuna tiko vua na nona vuvale. Oi! Ke gole ni wiketi. O vakawati. O vakawati, sa na yabaki ni bula sa qai tiko. O na qai vakawati na gauna cava, tukuna o koya dou wawa vakalai, na bitu qo se bera ni gata. Oi! Me gata sara na bitu qo sa qai vakawati. Drau failetaka lo. Io. Sa yabaki 52 qo, mai loma ni sau nikua. Io. Na gauna qo sa qai nanuma o koya me sa vakawati, sa qai tukuna o koya qo sa qai toro kina nodratou ivosavosa na wekaqu mai Naitasiri. Io. Sa qase na bitu, sa qai gata. Kena ibalebale ni koro soqo. Sa, o tiko iko ni loma ni sau. Marautaki sa tu ga qo mai loma ni sau, nona sa qai vakamau. Dou solia vei koya na galala, sa dede qai tara. Sa tukuna o koya sa qase sara tu ga qo na bitu, sa qai gata, vaka ratou tukuna wekaqu mai Naitasiri. Io. Sa qai gona noqu vakawati. Au nanuma de vakawatitaka dua na marama ni Lau se dua mai Vanua Levu se dua tale na vanua e yasana i Viti. Io. Qo vakawati tiko la qo vei iratou ga na wekaqu mai na bitu. Oi, uto, kari uto. Qo sa vana kari uto, io, doi uta. Bula vinaka, dou bula vinaka na wekaqu mai loma ni sau. Sa. Ni vinaka tiko ena yakavi nikua ni marautaki tiko na soqo ni vakamau mai na koro. Na soqo ga vakaveiwekani vei iratou na wekaqu mai loma ni sau, vata kei na bitu, tokatoka mai Tailevu. Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika-28 ni siga ni vula o Feperueri. Right. Na otioti tale ga ni siga ni loma ni vula oqo, da sa na vakamoce tale ga kina ki na vula o Feperueri, sa kidavaki ena siga ni mataka na vula vou, na vula o Maji. Au na vakabula tu yani Hastings, Hawke's Bay mai Niusiladi. Bula vinaka John Varawa Uate, vakanuinui vinaka tiko yani, vakabibi na vuvale kei na nona vuvale. Io. Sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Vei John Varawa Uate. Right. Vakabula tale tu ga vei iratou na timi ni National Fire Authority mai na North. Io. O Qica, o Isoa, o Leleca kei Father JB Spetueli. Dou bula, io. O ni vinaka tu na vuni veiqaravi na koro turaga levu i Suva. Vata ga kina vei iratou na dau ni bokobuka. Right. E Viti, e vanua tani, se vei kemuni na tatadrataka voli, vei kemuni sa ritaya mai. Io. O ni vinaka na itavi levu sa qaravi voli. Vei Shirley Jothi, bula vinaka, bula tale tu ga vei Viliame Ligaqaqa. Io. Tukai George, Jordan Buinimasi. Bula vinaka. Qo na turaga ni Nairai qo, sema sara tiko mai Nadi. Mita Signa, bula vinaka marama tau. Sema sara tiko mai na vanua levu o Switzerland. Sa loloma bibi tu mai vei kemuni na mataka nikua. Isa. Mai, vinaka, io, vinaka vakalevu, Mita Signa. Right. Na sema sara tiko mai na matanitu levu o Switzerland. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura. Dina sara mai, dina sara. Ia vei keimami e Viti sa oti tiko na 6 sa voleka na 7. Right. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Thank God it's Friday. Oh, yeah. Vakabula tale tu ga vei Abiata. Oi. Vanua cava veiqaravi voli kina qori mai Nadawa. Oi? O Abiata. Abiata. O Bir. Oi, o Bir. Levu sara tiko na ka yaco tiko, da, io, siga qori mai Nadawa kama kina dua na motoka. Da talanoataka tiko ratou na tiko se ni tikotiko ya. Nona draivataka mai na marama qo. Qai raica o koya ni sa kuvu mai na boto ni lori. O iko tu i vei? O sa moce. A cava mo cera, sa qai vitu na kaloko. Sa qai, sa qai na bogi levu ya. Vica? Ciwa. Oi, totoka. Ia, au toka mai vale vei keitou. Kida na loko sa kuvu mai. Koya tara ga na veika taucoko e tu na lori, e ka vinaka, cici tuba. Cici tuba ya sa kama mai na lori. Koya vaya me qirita na 911, ne? Ia, e vuka na yalona. Na naba ni fire. Ka caka tale o maravu ni toki. Video. Ni lori ko. Video taka tale toka na lori ni kama. Ia, na evidence. Na lori ga. Na lori ga. Na evidence vei ratou na inisua. Eratou cici, eratou na neighbor ya, eratou ko Sne, na Rui Sorghum. Eratou tukuna, se qiri tale na fire. Koya tara tale vei ratou, na naba cava? Na naba cava me qiriti? Sa qai yaco na ka me dina, dou kila, e? E so na ka meda dau yalomatua kina. Io, dina mai. Meda kila tu na naba na nodratou tabana ni wai, na tabana ni ambulance, dina sara, tabana ni bokobuka, tabana ni ovisa, ni so na ka e leqa tubukoso e yaco ena nomu itikotiko, mo kila na naba donu mo na qirita. Tu au kerekere, na nodatou lori qori na FL. Me sa directly, me ra kabikabi tu i babana na. Au tiko yani qo e Waikato, e Waikato, e Hamilton, dau on tu ga na Dredre Ga Mo Cegu ena veisiga kece sara. Vinaju Walolombu, right. Rasekaya Satavu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Dou bula. Ake sega na lori. Se bera. Oi. Se tiko ga mai vale, veve so levu tiko vakalailai na taya. Pari. Ron, mo pari. Ron, veivuke mada mai na sau ni taya. E rawa, tou kava berel taka nomu vale. Iosefa Rebeka, na draiva ni LT1489, na turaga ni Waitabu mai Taveuni. Bula vinaka, tau. Ena Suva City. Io. Sa vakabula tale tu ga na Veiloseli ni Leba. Io. Ena Clifton Road, e Kalabu, e Peli Kotobalavu, right, mai Voce Road, mai Nadawa. Vata kei Sepo Lotu. Vakanuinui vinaka tu ga yani ena aua ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni maci qo ni mua ena loma ni basi ni Waibau, ena loma ni tale tiko ki Waibau ena yakavi bogi nikua. Na vakabula tu yani, loloma bibi tu yani vei tokai Waibau. O. Bula vinaka karua tavale, Emosi Diani, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi. Io. Kei iratou na tale na gone loka. Ni mataka tale ga na nona siga ni sucu. O cei? O karua tavale, Emosi Diani. Matai ni siga ni vula o Maji. Matai ni siga ni vula o Maji, nona siga ni sucu. O, me bulia o koya dua na kemudrau sere. Ia. Vinaka vakalevu karua, vakanuinui vinaka na nomuni veiqaravi. Io. Totoka vakaoti na raba sasa. Au qai rogoca, sa vakacava nomu sasagataka tiko nomu lori? O cei? Sega, o tu na ka ni vakararai ga. Se ni. Au na via tukuna vei iko, taciqu. Ni o sa tukituki vua na dua na matanikatuba, ni sa tasogo vei iko dua tale na matanikatuba, tukia. Sa tasogo tale vei iko, tukia tale dua na matanikatuba. E leqa tiko vei taciqu ni tukituki tiko matanikatuba e muri. Kakua ni o tukia dua na matanikatuba, tukia ga vaqo sa tasogo vei iko, sa. Jenola. Vakarorogo mada ni vosa tiko vei iko. Kakua ni o tukia ga vaqo dua na katuba sa tasogo vei iko, iko sa select down sara. Io, io, io. E vica vata tu na matanikatuba e tu vaqo e matamu. Sa tukituki kina dua, sa tasogo, tukia tale dua, sa tasogo, tukia tale dua. Tukia na matanikatuba tu qo. Io. Ena dua na vanua qori, na tadola kina vei iko. Io. O na vinakata tiko na 1500 qori. Io. Veitukiaki, veitukiaki. Tarogi iko tiko Viliame Ligaqaqa, drau plan mo drau lai gunu yaqona nanoa. O cei o Viliame Ligaqaqa? Na taro levu, na taro levu me na taroga o yau qori. O cei o Viliame Ligaqaqa? Nodatou draiva ga o Bill. Io. Tukuna o koya drau plan nanoa mo drau lai grog. A sega sara ga ni dua na gauna keirau a veitalanoa kina kei Viliame Ligaqaqa. Io, io, io. Au se bera mada ga ni se bau raici Viliame Ligaqaqa. E mataqali turaga vakacava o Viliame Ligaqaqa? Tukuna o koya ni bulai iko. Matai mada, matai mada mo a sa raici iko, keirau se bera sara ni keirau se veitalanoa. Io, io. Ia na kevaka tale ga i vei na kilai koya tale ga. Au sega tale ni kilai Viliame. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai. Ni bula. Vinaka vakalevu mai tau, sa dede da qai sota tale. Sa keitou loloma tu yani qo na yadra bogi nikua. A raiva o Simisei, o Noa kei Meri. Bula, bula. Keitou sega ni dau guilecava se calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka mai Chicago, Illinois. Ei, bula, bula. Sa bogi levu tu na vanua mai Amerika. Io. Ena gauna oqo, makare sese sara tu ga oqo na domomudou kei na nomudou station na Viti FM. Dina sara. Chicago, Illinois. O rau ga na noqu momo kei noqu nei, nomudou dau veidredrevaki tiko mai yasana qori. Io. Rau sa dau mai dredre tale tiko yani ke Amerika. Right. Ena nodrau kaukauwa ni dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Kerea me rau qai nanumi tiko ena sere. Right. Ratu Emosi Rauniivilevu. O noqu momo ga na yacana o Charles Anderson, vata kei noqu nei o Janice Anderson. Isa. Kei noqu bui ga o Jessica Rauniivilevu. Vakanuinui vinaka tiko yani. Bula vinaka, bula vinaka. Thank you very much for tuning in to Viti FM radio station here in Fiji. Dredre Ga Mo Cegu. Na waikoula ni matanisiga vou kei Tavua. Io. Vua na kedra iliuliu vei iratou na veitavaleni, veitacini, eratou lewena toka. Io. Vei Kodi Tuinet. Ai, bula vinaka mata. Kei na koro levu o Tavua Levu mai Tavua, vakanuinui vinaka na veiqaravi ena yakavi nikua. Vei Saula, na vakabula tiko yani vei Saula Sucu. Qo turaga ni Naimalavau. Io. Isa, au kila vinaka sara, niu rogoca ga ni cavuta na yaca qori, au kila sara. Saula Sucu, io, mai Naimalavau na Kelo. Qori. Tai, bula vinaka, vinaka vakalevu na dou sema tu mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Nemani Naiduki, kei kemudou sara na boys mai Blenheim, mai New Zealand. Vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, na vakabula tu yani vei Tame Mateo, right, Mokusimi, vei Suli, vei Mesa, dou bula vinaka kece, vakanuinui vinaka tu yani vei Isi, kalougata tiko na vuku ni veiqaravi ena vuku ni Vuci Grapes. Ena veisiga kece sara ga me yacova sara tu ga mai na siga nikua. Vei tavale Amani Dokona. Mai. Ena nona yabaki 21 nikua, vanuinui vinaka vei kemuni tavale kei na vuvale. Io. Amani Dokona mai Basi mai Nadi. Io. Dou sema voli mai kina ena yakavi nikua. Sa vakaraitaka tiko mai qo Amasio, tukuna tiko vei Dems waraki au. Nona vale se Kavaba se Kinoya se Nadawa. Ena lai moku ga. Lewe i koya, gauna cava? Tukuna vei koya, e cava? Tukuna vei koya, raici mai qo. Dusia. Teku. A cava o waraka voli? Iko na mataqali rara vacava o vinakati Teku? Anytime, anywhere, any angle, any prosper. Any prosper. Sa siga cava sa kele mo Teku? Koya tukuna o koya vei au, oti tavale. Io. Sa taroga tiko o taciqu Demisi na gauna cava iko na kele mai kina, me vakarautaki iko, tukuna o koya, au na noqu qai yani. E va ga na kena yaco yani. Tekivu na ramu qo. Tekivu ga na kena yaco yani na cagilaba Winston. Alright. Au na lako lo ga yani, right, moku toso sara. Io, e raica. Tavale, mo dou lolo, lolo vaka na veika o gadreva. E sega, sega ni me ka ni lolo, ka ni gunu yaqona. Vanuinui vinaka tale tu ga vei ira na draiva kece sara, na veivakaleleci, na public transport, kena liga ni veiqaravi, dou bula vinaka, vanuinui vinaka na veiqaravi nikua. Io, io. Vanuinui vinaka tale tu ga vei ira na nana, isa, ira na nana. Ira na gone vuli, nikua, Carubi Tusa na Premier Induction. Interhouse tale ga, vanuinui vinaka tu yani ena kena mai cava na nomuni siga lagilagi nikua. Ena veitavi duidui o ni vakaitavitaki kemuni kina. Ena cava? Kila i taciqu. So na vuvale, keda kalougata, keda dau kalougata nodatou vuvale ni tiko na mai vale. Io. Ke cakava tiko na itavi mai vale, savata na isulu, samaka na vale, vakasaqara na kakana. Da suka ina o keda, sa butu tu na kakana. Vakacava mada so na vuvale era sema tiko mai na yakavi nikua. Io. E sega tu o na e loma ni vale. Na cava na vuna e sega kina? Sa rairai kacivi beka na nona bula, right, sa liu yani kina vuravura, vakarautaka vua na Kalou. Io. Sa mai bula tu ga ena o ta vata kei iratou na gone. Sa qai cakava tu o ta na itavi vakata, na itavi vakatina ena loma ni vale. Dua na itavi dredre. Tamani itavi liu. E dua na gauna, tatau o neitou na dua na soqo caka mai Lautoka. Oi. Lai tolu na siga o koya na qai ya. Tolu na siga au taura vaka kina na itutu vakatama vata kei na tina ena loma ni vuvale. Oi. Sa dua na itavi dredre sara. O ta o na? Io, vaka mo vakarautaka na kedratou na gone, yani na nodratou isulu, savata, samaka na vale, na cakacaka kece vakatina. Au sa cakava tale ga na itavi vakatama e loma ni vale. Sa qai dua na itavi dredre. Vei keda na turaga tama, da kakua ni da dau rukaki ira na watida. Da kakua ni dau vosa cata kei ira. Right. Se vaculaki ira. Da dau lomani ira na marama na watida na loma ni vale. Kevaka o sega ira qo, baleta o ira qo, era na inaki ni nodra buli mai na vuravura qo, me ra noda ivukevuke. Ke malemale, kevaka me dua na leqa yaco, o sori vei nomudou na, iko rawa ni handle taka na situation ya. Io. Iko rawa ni loma ni vale. Au sa tovolea oti na loma ni tolu na siga, au sa, so na gauna qo, au sa dau vakatovotovotaka tiko so na cakacaka dau cakava o koya, e? Cakacaka ni marama. Na cakacaka ni marama, maseni yani kana. Savata na kuro, savata na isulu. Au sa vakatovotovo, io, de dua na gauna ena mani yali yasaqu se dua na ka yaco, io, se me lako vakayawa mai yasaqu. Io. Au sa rawa ni tu vakarau, au sa rawa ni cakava na cakacaka. Sa rawa ni tu vakarau me dua tale. Au sa rawa ni cakava na cakacaka vakatina, io, cakacaka tale ga vakatama na loma ni dua na vuvale. E dua na vuna levu, e levu ni ra leqa ga vaqo na watidra. Io. Era vinakata na vakawati me ra ni botana, io, na vanua ya, e? Io, o iko kevaka sega ni leqa me dro. Dro? Ora. E waqa sala na matala. Matala me qo ba. Ala me drotaka, o lia. E dro. E cava, tu wara sega. Me drotaka, o lia, lia, sega ni dro. Ko ni o dro, a cava o drotaka, sa vaka o rarawa voli, ni o marau. Sega ni dua na ka e leqa, kila, sega ni kila tu, e. O na tu vakarau mo na qarava na itavi ni marama. E, koya ga ya, sa tukuni vei koya ko sa dro ga qori, dua tale sa na curu mai lomamu qo. O. Io, me cava? Mo vacava tu ya. Se tu donu qo. E sa keirau sega ni tukuna na tu donu. Se cava? Ia, sega. Qo na mo cavuta qo, cavuta ga mai Tebenigusumu, Tebenigusumu, se mai loma sara. Tebenigusumu. Rova, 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 rova. Iko ia, na bula. Se mai loma sara. Kevaka e dro nikua, nikua ga. Sega, ni da tu vaya, eda na veitalanoa se cava na vu ni dro, matai ya, kena ikarua sa na qai. Sega, keda na sega ni veitalanoataki tale na kena dro, ko sa na levu ga sa na dro. Sa na vaqo nodratou na vua. I Temes. Au sa vakarau lako, au sa vakarau biu tiko, au sa dro, qai lai taroga, na cava o dro vaka? Au sa dro vaka sara, au sa raica dua na tagane duko. Tabu toro. Kevaka au sa na vaga qo, sa na qirita, sa na sega ni lesu mai. Io. Ke au sa na vaga qo, veitalia dro. Io. Me kua ga ni curu vale ni danisi. O cei me kua ni curu? O na. Io, ke sa. Baleta na meca tu i vale ni danisi. Ni qai dua, qai mateni na wai ni vavalagi. Sa dro ya, sa dro ya. Io, sa tu, e sara ga ya sa na, io. Io. So na vanua ena lai tini kina na kavoro. Tale mada ke sa dro, ke sa dro ko sa lai tiko voli danisi ko na tiko i tuba. O cei? O iko. E vaka ga na dro ena Samuela. Io, vei keda ga na turaga, tama, da sema tiko mai na noqu ivakasala ga vei keda. Da dau maroroi ira na marama na watina. Dau vosa vinaka vei ira. Tou na gauna mada ga biubiu mai kina i vale na mataka lailai. Kisiva na qaqa ni yadrena. Se kisiva na gusuna, vinaka vakalevu na veiqaravi. Kele na tou momo. O, bobula tiko yani vei momo. Akuila Vagadi. Mai Vesivesi Road, mai kina sa bobula tiko yani. Raica mada na gone Somidi ni Vanua Levu qo, momo, momo, this politics. Gone Somidi na James. Dredre Ga Mo Cegu. Gone Somidi na James. Dredre Ga Mo Cegu, mo ni veitokoni vinaka ni Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Right. Celebrate-taka tiko Punjas na yabaki 90 na nona veiqaravi vei keda na lewe ni vanua o Viti. Dina sara. Ena dua tale ga na gauna lekaleka oqo ena marautaka tiko kina na nomuni kabani levu na Communications Fiji Limited. Ka taukena e lima na radio station, FM 96, Legend FM, Viti FM, Radio Saragam kei na Radio Navutudraga. Dina sara. Na yabaki 90 ni nona veiqaravi vei keda ena noda vanua e Viti. Dina sara. Ni mataka tale ga na vakayacori tiko kina na kena tuvani na sere 40. Oi, top 40. Top 40, tekivutaki na veimatai ni siga ni veivula. Io. Me yacova na gauna na solevutaki kina na siga ni sucu qo yabaki 40. Mai na 6 na kaloko, me lai yacova sara na 12 na kaloko na siga levu, rawa ni o na qai sema tu mai kina, o na rogoca kina na veisere makawa eso na digitaki ena dua na yabaki. Io. Era na veisere era hit kina. Me ra na cici mai ena top 40 ena siga ni mataka mai na 8 ki na 12 na kaloko ena siga levu. Oti qo i vei? Sa tekivu sara ga qo Moana kei Highlanders. Oi. Matai ni qito, io. Waratahs kei Drua ena bogi tale ga nikua. Right. Ni vo e 25. Vo e 25 na miniti me 9 ena bogi nikua. Right. Double header tiko na qito na macawa qo, e? Right. Rau qito oti beka na timi ni Fijiana Drua. Right. Kei na nodatou timi levu ni Drua na qai qito tiko na gauna ya. Vo e 25 na miniti me 9. Kavetani mai vei Highlanders o Tavatava Nawai, Timoci Tavatava Nawai. Sa dina, kavetani. Sa kavetani mai qo vei Highlanders. Sa dina. O Chiefs o Brumbies, ni vo e 25 na miniti me 4 ena yakavi ni mataka. Hurricanes kei Blues. Sivi na 6 ena 5 na miniti ena bogi ni mataka. Io. Ni vo e 25 na miniti me 9 ena bogi tale ni mataka o Reds vata kei Force. O Force. Io. Sa oti e 14 na yabaki. Qai cava? Qai qaqa tale vei Brumbies. Sa dina. Ena macawa sa oti. Boy, dua mada ga na achievement, dua na achievement levu, e? Mai na timi ni Highlanders me kavetani kina e dua na gone ni Viti. Na qito sara ga na macawa qo. Ko captain, ko captain macawa sa oti. Ko captain, e, macawa qo sa captain. Io. Dua na achievement levu vei keda na lewe ni vanua e Viti. Io, i Super Rugby. Dua na gone iTaukei ena sotasota levu ni Super Rugby. Io. Me kavetanitaka mai na timi ni Highlanders. Io. Ena macawa qo o Tavatava Nawai. Au se vakasamataka na gauna se 2006, au se saravi koya tu ga se qito kina timi ni QVS. Na cauravou qo, Tavatava Nawai, se centre tu kina QVS. Au tale raica qito mai na timi ni Moana, lai biu toka mai wing, e? Wing. Lade qo na ma timi ni Highlanders, e lai second sara ga. Right. Ia, vakanuinui vinaka na qito, vata tale kina vei ira na noda. O koya na rawa ni dua na tarabu vinaka ni noda matatimi. O koya cauravou ni vei ira? Cauravou ni Tailevu. Cauravou ni Tailevu, e? Tailevu. Io. Tailevu. Oi, mai na koro cava? Mai Tailevu ga, au sega ni taroga na nona koro. Dua ga na yasana mai Tailevu, e, i Northland, taroga koro i ka. Io. Io. Koya na mataqali qitiqiti sara ni boti e tiko. Levu ni boti, e? Era veitalanoa kina ra dau ilova na qito rakavi ena noda vuravura, tukuna o ratou na kena vakalesilesi cecere. Io. Ni gone qo ena rawa sara ga ni na sosomi kei Ma'a Nonu. Oi. Ena timi ni All Blacks. Ia. Na kaukauwa toka vei koya o Tavatava Nawai. Io, ni da raica toka na vakamalua o koya na qitoqito ni naba 7 e cakava tu na turnover, butako volo, e. Vakanuinui vinaka tagane, vinaka vakalevu sara na qito rairai totoka ka vakabibi vei iratou na nodatou cauravou ena qito kei Waratahs. Tou tiko ga vei Tavatava Nawai ni sa leqa tiko na yava i Frank Lomani, e sosomi vinaka kei Frank Lomani tiko raica. Raica. E rawa tale. E rawa. Ia. Me matai ni Force me qito e loma ni rara me pato. Mataka nikua. Baleta ni sega ni vosa rawa tiko, sega ni mataka, mataka na bogi. Tu, dua na mataguni yaqona sa tokitaka na bogi. Rogoca. Qiri mai na siga levu na noa o Jewe, Redstone Kadavu. Qiri mai o koya me keirau gade ena dua na siga ni sucu e vakayacori, se macala vakayacori mai vei. Nodrau o Manoa Masi vata kei Jale Masi. O nona ta. Nona siga ni sucu qai mani qiri mai o koya, qai vaka, qo ratou vasu i Bulia na gone qori. Ia, vasu na koro. Io, vasu na koro. I Bulia ono mai Kadavu. Oti au sa qai mani guilecava sara tu au ni caka neimami caps meeting na itubutubu. E koronivuli, keimami gole kina ena yakavi nanoa. Oti au sa mani vakasuka vei koya ni caka na neimami bose na itubutubu, ka qaravi koronivuli. Sa keitou lesu mai, mo via yaco ni vale, oti na 8 na vula na 9 na bogi. Voleka na, io, voleka na 9 na bogi. Voleka na 6, 9. Sa toka lako mai o tavale tamai Jerry, Josefa Volai, vata kei na tutua Yapi mai Monikoso, vata kei Momo mai Kamua. Keitou mai grog i vale na no. A, voleka na 9? Soso kiki. O yau ni yadra mai nikua, via vica ga na aua na noqu moce sa kele na luna. Dou tekivu grog na 9, qai maca na vica? Na balailai. Pasi mai ya, sa rogoca na vica, na vica, na vica, na vica, rogoca. Au sega tale niu qai raica na kaloko tu. Baleta au sa kila sara tu ni sa na gauna cala. Kena ibalebale na nomu mai cakacaka na mataka lailai nikua taciqu, o cakacaka sara tu ga me yacana ga. Sega ni me yacana. Sa sega ni o taucoko ena nomu mai qarava nomu cakacaka ni o matai ni levu tu mai na. Full force. Lako mai me qarava na itavi mataka lailai. Au sa mani vaqara so na ka meu tiloma me rawa ni vakamaravutaka na lomaqu. Io. Vaqo io, mo na sasaga. Na yaqona sivia taciqu, ni sa yaqona sivia me dua na kakana mo kania me vakataucokotaka nomu bula na mataka lailai. Io. Na soseji. Soseji me kasi. Kua ni musumusuka tale, kua ni musumusuka tale vakalalai, tilogata. Tilogata me yaco koso. Io, io, cava ni cakava nanoa? Au nanoa, noqu suka ga ya. Sa au toro tiko na carry bag, sa tiko i loma na container rourou, na moli, na rokete, vata kei na tavioka, vaqo. Ke qai au digitaka tale qo mo lai gunu yaqona. Davoca? Au sa lialia. Mo sa kauta sara ga i vale, mo sa lai kania. Au sa gutuwa sara ga taxi vakadua i vale. Qai yaco yani sa vakarau tu na vakayakavi, sa dola sara. Dua vakayakavi cava? Keitou nanoa, keitou rau sota nanoa All Blacks, All Blacks. Rau sota nanoa Australia vata kei Viti. O, rau sa sota tu na Lotulevu qori? Rau sa sota tu na Lotulevu. Io, gauna qo Lotulevu se cava, na qito me on ga. Io. Au ni sa qai ni vale, au sega tale ni qai dau, au sega, au dau tabu vei au na digidigi. Se au dau vosavosa. Ke au raica dua na kakana au sega ni taleitaka. Au sa dau noqu lako tu vei tinana taroga na ka ga au vakasaqara. Kakana kece na vuravura oqo era buta mai. Io. Kakana naba dua vei au iko vakasaqara. Ke vakasaqara vei au na raisi kei na dal, se kana rourou, se kakana cava ga iko na vakabutara, iko na biuta i mataqu. Io. O qai jigitaka na rourou mai loma ni sau, mai vua na dal qori. Sega, mo kakua ni kania na rourou. Au kania rourou, au kania oti na rourou, cegu vakalailai. Oi. Qai scrub. Kena ibalebale sa na lailai na kana tiko vei koya, sa levu tiko vei koya. Raica, raica. Na siga e rua na bulutoa. Au sa kania mada ga na rourou ni ko mai na sau vei ratou na wekaqu mai loma ni sau, kania oti. Au sa na qai vakasamataka kevaka au na sega ni kania na dal vata kei na raisi. Ena tukuna ni tu na cava iko sega ni taleitaka na ka au vakasaqara. Au sa mani cegu vakalailai, dua na kena sara lalo. Duri tale mai. Sa qai tuvulaka na dal. Tuvulaka na dal. O cavuta ni o sega ni dau digidigi. Io. Ia cava o digitaka tu kina na nomu pauta? Qori. O ni so se yaqona. E dua tani na kakana, e dua tani na pauta. Ia na vanua ya na qai lai tini kina na kana. E rau duidui na pauta vata kei na kana. Sa na gauna na rawa. Loloma tu vei iko manager ni Waimanu apartment. O, bula vinaka manager. Vakanuinui vinaka, dua na siga na qai kau yani o taciqu me qai lai. Na cava ko na vosa valagi yani na baseball? Manager ni Waimanu apartment, ke vakavorogo tiko mai na kemuni. Vakavinavinakataka tiko mai o koya na kena sa mai rogo sara na nona hotel. Right. Ena video ko cakava o sa mo vaka kua ni leqa, dua tale na taciqu tiko na qai dua na gauna ko dau tatalaitaka sara na dau vakacegu ena siga levu. Io. Ena loma ni dua na rumu batabata. Io. Vakanomodi. A sega ni bera o koya na siga. E tiko vei Waimanu apartment, o vaka ga ni qo vei koya. Sa ratou tuvatuva ni qori ko ratou kasa vinaka. Sa mani vinaka. Dua ga nomu kila vinaka taciqu na vei hotel ratou qo ra sau vinaka. E, ni tou davo tu ga na kena gaunisala veisiga, e? O koya na siga e lori sobu tu i Safs. Safs mai rei. Kava wara vasisi. Ala mai waitui. Turaga kei na marama, sa na cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Siga Vakaraubuka nikua. Right. O tiko i vei? O tiko. Siga Vakaraubuka tu qo, au mataka o day off. O, au mataka na cakacaka vakamataka lai. Ka na sara na daru duidui kina. Sega, ke qori ni qai cakacaka ka vaqo. Right. Qori sa cakacaka vaqo. Io. Normally. Madua, mai. Right, toso. Lai dua ga na ka totolo. Right. Ni bera ni datou na qai veitalatala baleta na, iko cakacaka na vica, mataka lai sara 6. Bia bere li vale. Wow, tu sa qai vale bia bere. Mera ni on kina nomu taya. Ko tale o qai rai, qiri ya. Au sega ni dau gunuva na yaqona ni vavalagi, au qai dau draiva. Mo taxi. Mo lako ga qo me bia barrel, sega ni tukuni mo gunuva. Au qai draiva. O wina ga pasi mai. Sa cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, kalougata na mua ni macawa sa koto e matada. Io. Sa mai cava tale ga vei keda na vula o Feperueri. Sa. Ni mataka, na imatai ni siga ni vula o Maji. Nomuni itokani qo Mike Radua. Ia o Mika Qalobula. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce Mike Radua qo.